Namai ge i ne nguaki dai neibe sambam zene, The Living Sacrifice, ’nring kela Hera hangge peipatbe lam ge nguaki nei lei. Anui ’nring kela Hera hangge peipat ra lei kacheube sam ze, Rom peruak 12 gu pedum 1 nai 2 gene anui ngau lei, chi lei. Seu ze bam de lei. ’Nring kela pei ra lei kacheube ze pei seu ze bam de lei. Aige Paulbe ne raibe ze, Rom peruak 1 gene 11 changbe ge doctrinal teaching anui hangge pei lei. Zai 12 gene seu ze luaibe riâ changbe ge rangaibe zene, ndaigum tak tew anui miringting ge practical, mi tâtew gene tew gu ra mei kacheube ze pa ne rang dai de lei. Chi mi tâtew tew teri ze lung ra hangge rangaibe gu railangbe tew ze, Rom peruak 12 ge anui hangge rangai lei. Chize ’nring kela Hera hangge luaibuibe, ka'nchibe, Hera ’nning ze nang peipat kai lau, ze Paulbe ne anui hangge rangai lei. Aipau rangaibe sambam du ze anui ndaigum sing ze ’nring kela pei ra mei seube ze keduine heki wangsa mai ra de lei. Ziemmena kekiebe ne heraki keu ra hang wang zaine, penui runne ze Hera dage peikam mai mak ze, wangsang wang la leu lei. Kakedabe ga ze wang la leu lei. Kakedabe ga ze wang bei daga heraki keu ra wang zaine, hangsangma ne wang tau gap kai mui chu gap. Hangsangma wang tau gap kai ge mâ tew mau pat aseu ze, penui dage kakeliaube, heraki wang tau gap, mobile ’nra chu gap. Chigumbe leine lei ze, mi dage kakedabe gabe, herui ge kedapram lu ze Hera suage wang ra de lei ze wangbe gu gabe luilung tak ramme ze anui dage chize ngaupat bam de lei. Chizene, chigumbe ramme ze ’nring kela peibe hangge ne kuai dau lakbe, luai dau lakbe bam di rei de lei. Chine anui ’nring kela peipat lau ze Hera ne rangai bambe ze, ndaigum sing ze peipat ra hang Hera ne kahegui mei, lunei mei kacheube ze anui pie ’nsang wang ke lei. Anui Hera kelum ra hang wang, heraki keu ra hang wang dezai ane, anui dage hemui ’ndupat kai lu ze kelunbe lu ra hang kanangbe du pung lu ze wang lei. Anui dage mâ ge chî chang makbe, luneibe, zai ndaikau zene chize pat mei, ndaikau zene chigum wang mei seube ram ze, anui chî chang makbe, kakaibe, zai pelam tew ’nchi gaibe, Hera dagene anui dage tew ’nchi gai lube, lunei ze wangbe du lam lei. Zai, chirunne mak ze, mi phuritbe, zai mi karunne, mi lungning kahereube, zai mi ning wangchang lakbe, chirunne mak ze preoccupied. Mâ katne namsui, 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 namsui ze Hera hangbe ting peipat lak, pe hi chakpat lak, kelum rabe hi chakpat lak, Hera samkia rabe hi chakpat lak ze, lungbe gu ringting ze du, anui dage lei. Chigumbe gu phurit leine ze anui pung lu wang lei Hera suage. Chine, chigumbe put pung lu ze anui Hera suage wangbe luage, Hera ne, chi leine ze sauhit kai lu ze, ’nchi chak ze pe dage tat lube luneibe ziegene, ’nring kela peipat kai lau, seu ze, anui ze rang de lei. Anui ne Hera du ketuabe, kakellumbe, Hera je hengeutewbe, chi gu tâdua pelane ze, anui dage tat gube ze, ndaigum tewbe luane anui tat gu lau, ndaigum dezaine chize, kapeling gene tat gu lau, kacheube ze, peling sing ze, milung gene total commitment, pelane pei de bi si, chi chak, Hera hangge peikam, mâ kedabe lungsui du ning ta di, kedabe du, riam du riam ta di, kelum ra wangbe luage Hera hang ze pelui pui ze wang ai dibe gu, chigumbe gu zu ze Hera ne lunei lei. Chigumbe gu mak tina, kapelingbe, kakellumbe, kapelingbe, ketuabe chang mak la leu de lei kacheube ze, anui railangbe chi ai ke lei. Anui ne namai, Hera sam ze, puak kak kai rabe, Rom 12 gu 1 nai 2 ga rangaibe sam ze, anui puak kak rabe zane, anui peipat kaibe gene puak kak ra chang lei. Rom Bible ge Paulbe ne pedum 1 ge rangaibe ze, chidaze, I nangnui zu kiam de lei ze, pa rangai lei. Chize, tat tibe samdie kegua ting ge, hekaumena, peipat kaibe gu kela, peibe gum ze, chi du tei ’nda gai lu ze, pa ne rangai lei. Kane, tat tibe gu hekaumena du, kat kaibe, meli ge kai ra lei, kemei ge kai ra lei, ketum ge kai ra lei, tepheine pei ra lei, zai helei himra gu kela pei ra lei, kacheube ramme leine ze, namai lei ze anui, Hera hangge mipum pelane pei de bi si hai lu mak lei su du, chize anui lei ze pei bam dau bui lei. Rangkâng chang 10 pei ra leibe du kethai lu ze pei bam dau bui lei. Kane, chipau gumbe gu kela peipatbe, chigumbe gu peipatbe mak ze, Hera ne, miringting de bi si ze peipat kaibe hangge, Hera ne namai aige kiebe sam bam lei. Chine, pa anui hangge chai gai da, Zai pa anui hang ziegene pa ringting peipat kai da, tingmikibe pei gai da, zai anui hangge, milungsui hangge, ka'nggiabe, kehungbe, zai tewchibe, rezie pelane ze pa anui hangge peipat kam mai de lei. Chi pa ne peipat kaibe ze, anui namai, daigum tak tew ze pa hang peipat dai ra na, every single small thousands of thoughts and decision lei. Mâ kechei, kechei, kecheine, nang lungge sap kai rabe, nang ning gai rabe, lu gai rabe, tew rabe, pelane ze, a sui lei, ze tew ta di ze. Tingwang ne pa ning gu mei, pa ning mak gu mei. Tingwang lung tew nsia gu mei, tew nsia mak gu mei. Tingwang sui tew mi gu mei, Tingwang sui tew nsia gu mei, ai tew za, ai sa za, chigum tat za, chigum lung za kacheube ze. Namai anui, mirunne michu neu lu ze. Nting tei ze tat kai ra hangge chang lei. Nting tei ze chi, deu zie tewbe, ga lu sui ze, nting tei ze, nting pram lu ze, kethai lu ze, lung ze, tat ze, peu ze, lungbe du ze, living sacrifice, nring kela peipatbe, kacheube ze. Ring ze, ring ze, Hera hangge, ringting kibe lung aibe. Ring ze, ring ze, Hera ne luneibe ringting dai kau mei ze, kethai lu ze, Hera ning kacheube ge anui pi lu lung aibe du ze, living sacrifice, acheu ze ku de lei. Chigum ze anui pa hangge peipat kai ra chang de lei. Anui dage, a dage tew ze, i coffee sak chi lei. Zai, nai kat lei da, zeikeu lu ze, sak kai mak tâne i, zeikeu la ning bam di de lei. Mâdau ga zei, ta di ze chu lu ze lang lu sak dai, acheu lei. Chize a dage, coffee hangge i pehî ze, peipat kai da, coffee sak lu ga gu, kacharangkâng lei gut ta, pehî lei gut ta, zai, chige i tew lu ze nggeu su rabe du ga da mâ du, kedabe nggeu gie zai su ra du ga de lei, kane sak kai neibe i tew neibe ze, tew de lei, sak de lei. Chigum ze, namai anui ne tew neibe, tat neibe bam tat ze, tew neibe nchi, chine, milai kai ze, pehî chak pai lu ze, tewbe gum ze, anui kezeibe hî kecheîne, zei ndui bi lu, zai, zeiri bi lu, chuzi bi lu ze, herasam kia ra. Anui pehî chak pat kai la mei de gum lau. Nang tâtew ra hang tat mak suage, herasam bam kat kena lu zu kia lu ze, herasam gene, hera dagene, tat gut kai lu ze nang tat la mei, lung la mei, nang tâtew la mei. Lesiname zai, nang herasam pie ge lu zene, herasam gene tat gut rai lu ze nang lesi pie la mei. Daigum lung la lau seube zane, mirun mirunne mi lam ge chi lei. Tew mak la leu za chize hera ne luneibe, hera ning, nring kela peipat kaibe ze hera ning lei, anui ringting peipat kai rabe ze. Chidaze, peipat pe gu telung ge lung ai ze, mirunne michu riap ze, ketei ze, michu hezeu pie hing kelei kacheube ze, i kiam gai lei. Herasam bam Luk 16 gu pedum 10 ge acheu rang lei. He who is faithful in a very little thing is faithful also in much. Chau gumme, mâ poine ge katelingbe kau ne, kekie daube sui ge du pa teling gu lei, se lei. Kekie daube sui du teling gu lei, se lei. Asena, namai anui mâ poine kecheîne ze, ya, aya, kelum sua mak lei de pau hanu a, i ne le tew wi de. Mi dage, hera dage dependence ga dibe. Zai, hera ne pa ning mei, pa ning mak meibe du riam sua ta di ze. Tewseubibe leine, cheibibe. Hezeu nang ne ning ai ge cheibe, kaseube leine zane. Hera sua gu du pau ma, hera dagene du tat ma, hera ning mei, pa ning mak ku mi du chi ta di ze, tai gu tibe bam lei. Chizene, mâ kecheîne ge du anui be dage ngeu ai chi, mâ kecheîne ge du Tingwang suage teling chi bam cha, kedibe anui du nu mai u lei. Chi kedibe tew ra hangge hera ne chi lu neibe lei. Chine anui mâ kecheîne lei kaseube gene mâ tew mau gu lei. Kecheîne lei seu ze, kecheîne ge du. Kecheî mak hang ziegene du ketaube pei lau. Kecheîne tew ra hang ziegene du hera da pau lau. Chize de lei hera ne lu neibe. Nring kela peipat kai lau seuba chi pugum gu ringting lungbe du ze nring kela peibe gu lei. Chine chigumbe ringting lung ze, a suage lung lau anai ngua kat tew ke lei kaseube ze, hera ne anui zu kube kau lei. Zai, anui ne namai nring kela pei rabe ze, kutewbe ziegene se, pa ne anui hang pei rai di kau. Anui hang peipat kai di kau. Pa keringting peipat kai da. Pe sam kibe namai anui hangge Bible ge rauting ai ze pei ge dai da. Pa herui tâtewchibe anui du ngua tâtew ra pei ge da. Anui keringbe, ringting yibe pei da. Zai, anui dage hingnam seikam lakbe pelane nai kat, nai kat tew ze anui lungwang ze, lutau ze la lei. Tingche lei ze, tingruibe lei ze, tingkai lei ze. Hera, ndam gaibe peu ne aike ze anui hangge peipat kai lu ze nggua gai bam de za, pe ba chiam tewme anui ndaikau pei ra lau za. Mâ kedabe i kantewbe ga lei, pa lu neibe anui ringting ring kela pei lau seube ze anui le pei ra chang de lei. Ndam gaibe peu ne pe pum peipat kai bam za, anui le pei ra chang de lei. Pa nda hangge, Nang dage rangkâng ga le sui da, hepau pung kit la da. Nchumai namai nang ki kelak du, nang ki du du, nang du du pelane siak kam dau buibe gu riage, nang hangge wangchang lakbe dau bambe luage. Nang kangme hangge nu mak zingbe ne wang lu ze, nang gu hepau rui kam mai nang lungchu dai rabe zeu du teleu kam mai di la leu za. Mâ ge ze pa ne, a ki ge gume tâtew ra nang la lei ze rangtaibe za, nang lei nang sui ze tat leu gu lei. I du a sui ze, ngai nei mi ze, ne tau tâtew ra la lau ze. Tew ra, tewchibuibe ta leine ze i a lung kai ze a sui ze chipaupeu hangge ngguai lei. Chipau gum ze namai Hera ne anui hangge tew di kau lei nui. Hera ne anui hangge chigum ze ngguai di kau, pei di kau, tew di kau, pe mî pei gai di kau. Chiziegene Hera ne pe mî pei gai dibe aize anui sui ze pa hangge ne kau pei dau buibe la lau, dai kau anui sacrifice, miring tingkatpat kai dau buibe, ngguai dau buibe, tew gai dau buibe la lau ze anui lei ze nei mi ze bam ra hang petâu sing lei kaseube ze du, i haimena suage nzi gai lei. Zai peipatbe, nring kela peipatbe kacheube zane, pechu tuâ ze kakellumbe, hengeutewbe bam lei. Tuâ ze kellum ze, heleu tew ze, worship leu tew ze, bambeibe ziegene, anui nring kela Hera hangge peipat ra mak lei. Kane nring kela anui ringting Hera hangge peipat lube ziegene, mi dage ketuabe phui ze, Tingwang zu ketuabe leu tew, Tingwang zu ketuabe kellum kellum, pe bau wang herua ze, herakiangname wang herua ze, Tingwang zu kellum ze, anui hengeutew ze lung lei. Chize anui nring kela pei lube ziegene lei. Kane Christian kekieme hangsangme tewbeibe ziegene pe zi hang tew, hena dau ne Christian kelak ne chingchu la leu beibe ziegene chipau ze tew la leu, zai hangsangme ne, chize miramme pe kangme tewbe ziegene tew la leu, zai miramme ngau siampiau da ze pa du wang ai ra de lei ze wang la leu kaseu lei. Chi leine zane Hera ne lu ai ra mak lei. Keraibe lu rang dibe gum ze, pelingsing ze, nchi chek ntia ra ze, tebisi ga de lei mak na, chize Tingwang ne anui gu peipatbe ze lu ra mak lei. Pa ne anui zu pelam kat ka bam ze ndam gai lei, chi ndam gaibe zane, pechu tuâ ze kellum bam ra hangge pa ndam gai lei, chize pa ning lei kaseu lei pedum kena ge. That is the will of God. Chize Hera ning lei se lei. Hera ning ane, pe name dui kang ne pechu tuâ ze kellum bam ra hangge lu lei lei. Keliabe, peruak, sena gu pedum 9 gene 12 ge, aseu ze rang gai lei. I peipat dege, zina kekieme seikamlangme pezat kecham kechamme wang herua lu ze, heguang bam suage keikeu ze, kellum ze, pechu tuâ ze la leu lei se. Chipau de lei, wang rabe kaheguibe, Tingwang ne kaheguibe, petun gai rabe, keneime dui kang anui ringting, pa benai ngua lu ze petun gai ra hangge Tingwang ne nria gaibe kaheguibe ze, keliabe leisi ge chize liaibe de lei. Kenabe mai ane wangkam lu ze pechu tuâ ze, ngeutew ze, mesui ze bam ra hangge Tingwang ne chi lu neibe lei. Chipau pa lu neibe ziegene, namai anui du lei ze, nring kela peipat lau seu ze, chipau ketuabe ne puiting ze lung ra hangge, pa ne anui zu ndam di ndam gaibe kau lei. Chidaze, anui pei lau kaseube lu, kau tewbe ze i pei ra lau, ne kau hang lau kaseu ta di ze, pei ra bui run lei kaseube ze anui ningtau lu bui lei seube du, a dage lu taube i nzi gai lei. Isaiah peruak 29 gu pedum 13 ge, aseu rang lei. Tingwang ne aseu rang ze, aime dui kang penui mui, zai penui leiria gene, achu hengeutew lei, kane penui lung gane, achu kakellumbe ga lei. Ziemmena ne teleu lube tesi hingdi hezai ge gualui bam lei, seu ze, Jewsme dui kang, Jehudime dui kang ze Tingwang ne rang lei. Chipau gum ze namai nang Tingwang zu kellum ra hang wangbe luage, Tingwang nai nguakat tew ra hang de lei ze wangbe luage, nang chu Tingwang ne pi lu ze, azangpeu ane, azangpui ane, achu pelung kakesang ne kellum mak lei. Azangpui azangpeu ane, hela gene, a pemui dagene achu tuâ sung, pelung gene achu tuâ mak lei, seu ze bam la lei gu, meng dai gum la lei gu lau. Nang runne nang chu ning gai ne lau, pi gai ne lau. Tingwang zu ketuabe zane, raki ke wang ze, raki ge ketuabe hi runne mak lei. Kane, nang runne bambe luage du, nang tabang ge bam leu se du, ndai ndai ge nang tat ze bam leu se du, nang lung gene ketuabe puiting ze pehî nsang ge bam ra. Chize, nring kela peipat kai lume dui ane, pehî nsang ne ge personal praise, pe karunne du pechu ketua, Tingwang zu ketuabe sau mak ze, bam bam di gu lei, seube ze, anui chi lei. Mesuibe, kahereube dau leu se du, mi dage kahereube kesiabe ne dui lu bam ta di ze, anui mesua tat gut ze, Tingwang gut yibe ze, mi dage lu puiting gai lu ze, kesiabe dau lu se du, kesiabe tuâ lu ze, kiyibe ze, mi dage lu tei lu ze, mi dage, mâ kiyibe mbia gene ning puiting ze, ntha za ze, ntha kediau ze lung lei. Chigumbe gu peipat kai lube ringting, Tingwang nai nguakat tew lube ringting aize, Tingwang ne anui du lu neibe de lei. Mi ne kaningbe tew ra, mi ne tat kai neibe bam tat ra, mi ne tew neibe tew ra, sa neibe sa ra, lung nei neibe tak ge lung ra, kai nei neibe poni kai ra, Chizane, Tingwang ne ’nring kela pei lau kacheube nai â ne kakedatbe chang la leu de lei. Chiziegene, anui Tingwang ne peipat lau ze rangbe luigum ze lung lei zane, anui lei ze, sautu lu ze, mi karunne, mi hangge mi ringting ze chaibe chang ra. Hemui hangge kechaime chang gum ze, anui aize, hemeipum luneibe ka'ncheibe hangge kechaime chang ze, anui Hera nai nguakat tew ze lung la lu ra chang de lei kacheube du, i rang ai lei. Zai, kape ge, ngipoine tesi tena ta, ze ’nzung tena ta aibe luage, milungsui ge kesia ning mak ze, milungsui keyi ning lu ze teleu zun naibe ze du, chize Tingwang hangge ka'nzeibe kibe mâ ning, ning aibe sap kaibe kat lei. Zai, mi kangme zu bang ge tew ra mâ tâtew ra hang kuabe luage, mi ra tapat ti mak ze, milung tie hegei tenai ze ging ai ze keseu kai ze, pa nang lak ti lau rei da ze, pe mâ pie ze, hemâ pie ze kuabe lei ze, chi lei ze, anui Tingwang suage ka'nzeibe luilungbe lung aibe kat lei. Zai, anui kedi ketieme du ’mpau ra wang ze penui ne michu ’mpau ’nchui mak ta di leu su, mi sam yibe ne henua rei ze, sa zun, ’mpau zun, ai lu ze tat tibe lei ze, chi lei ze, Tingwang hangge misui yibe zai mâ ka'nzeibe kibe tew lube kat chang la leu lei. Chidaze, anui namai â ne, lungbe anui ringting aize, ka'nzeibe Tingwang ne luneibe, zai nang ne ’nzei herei ze, tewnei saknei ze, tew ze sak luage, kecheichei ne leu su kat kai hang ’nzi tew, ’nzi sak ze bam leine lei ze, Tingwang ne luneibe, kapelingbe, peipat kai lube gu, ketuabe, kakellumbe, pedam yibe lu ka'nsambe ringting chang la leu lei. Chidaze, anui keneime dui kang â ne, chi leine ze anui lung ze, tew ze, pheu ze, bam ra hangge kanang de lei, seube ze, i rang ai ne lei. Zai, anui â ne, raki tat sang tat, kelum sang kelum, tew ra sa ra ge kelum kacheube, ringting mak ze, kagene, anui â ne, mirunne, ’nchi ze, ’ntia ze, Tingwang suage luabe bu telum gene, pechu ketuabe nai kelumbe sau mak ze bam rabe ze, Tingwang ne anui du luneibe de lei. Chidaze, anui ringting aize, mâdau gene, mâ poine, kacheu ze mi dage ning ai lube ziegene, chipau nung â, kacheube ziegene, anui Tingwang ne ’nring kela peipat kai lau kacheube ’nchui ze tewpui mak ze du bam la leu lei. Chidaze namai â ne, anui mirunne mi lam ge ning zun ning ai ke lei. ’Ndaibe chui ge anui tew wangchang lak la mei, ’ndaibe chui ge anui tew mau la mei, ’ndaibe chui ge tansia di la mei, seube ze ning zun ning lu ze, Hera dagene mi mau kie lu ze, nang dage talent, rasam pau ra hang, nang dage rezie pei bam sa, nang chize pau mi ze pau lau. Ketei tew ra rezie pei bam sa, chize perit lu lu ze nang ketei tew lau. Muitei tew ra hang nang dage peibe bam sa, chize nang perit pung lu ze muitei tew mi tew lau. Zai hesang guai ra hangge nang dage pei bam sa, chize ka'nchâbe nang guai zu lau. Zai heleu tewchibe nang dage pei sa, chize nang suibe ne ketuabe phui ze Hera du tuâ ze tew du lau. Kecham chambe tewchibe pei lam mi lei. Chi leine tei lu ze, ’nring kela kibe chang ze, Hera hangge, milung heli wang ze, mâ kibe kedi kedibe anui tew lume chang ke lei kacheube ze, Rom peruak 12 gu pedum 1 nai 2 ge raw gaibe sambam tei lu ze, haimena ze kacheu gai lei, seu gai lume, pung gai lume, lu gai lume ’nteube na reige, nangnui lungchupak, mi lungchupak ge pei ze, Hera ne rongtip kai lu ze, tew'ntip kai bei ze, ’ngga dai mak ze, miranchi ze, Hera hangge ’nring kela kibe chang ze, Christian ringting lung lume tew ke lei, seube ze rang ai lei, seu lum lei reige pei Hera kai na.